Agent 5-0! Naimbag nga orasyo amin gagayem. Isagot mi ti umuna paset, ti makalawas a serye tayo iti drama tayo ana paulwan. Agent 5-0! Ay naador, kaasimot ni Dona alumalako iti natan. Pinatay da kano iti sangot ti paglaklakwan na itay parbango. Kuman nga no, talaga ka kasi. Apay pinatay dakit naganos mo tao. Napay sa nga pulo ti anak da ka ni Marcos. Sana bali tadakkelan dagiti inaunang nga anak da. Nalaing da ngamin nga garamid iti ubing. Ha? Sabay agsasaruno atawan. Sana dahi tatibagan. Natayan jay tao. Ay, pampanunutok ita ti kasasad to nagiti ubing nga napanawan na. At damot ni Marcos sa mangbiyag ka dagiti ubing. Ay nawan lat amukon. Kat no naglaing mo't nga ginom kung agsugal ni Marcos. Ay, Diyos ko. Pinaltugan damot latan ni Dona iti pwesto ng aglaklako. Apay nga ta, kat nagsingpot matatao. Amuyo nanang, pinatay da ni Dona alumalako iti natang itay agsapa. Kaasimot. Anya? Una yan day taan na pasamak. Kat nakita da no asino tinangpatay kan ko ana? Saan Takelat nagtaray dyan ang paltugkan ko na. Imposible nga awan tinakailasin iti kriminal. At dalat ta siguro nakakita na nang ngam di na kaya ti agsao. Mabuteng. Ay, Diyos ko. Nasingpat a tao ni Dona. Apay ngay a pinatay dalatan. Day tamot ti kunak. Nasingpat ni Dona. Ang saan da matapatayin jay tao no awan ti makagapo. Ha? Anyat kayat mo asawan, Marita? Ay, kwa nanang. Daytoy kat damag ko laang Ang jak sigurado. Anya dayta? Ado ka no ti utang na adi na binaybayadan. Anya? Dayta mo ti agdindinamag itay di palengke. Adapay ka no lalaki na. Sus Mariosep. Chismis lang dayta nanang. Jak sigurado no agpay sa dayta adamag. Saan ka di nga damot utang na kan kaday jay adona? Ay, adda nanang. 10,000 ti utang na kanyak. Tanagpuunan na itilaklako na. Kat, kasano itanday tang utang na kan ka? Ay, kasaritak to ni Marcos nga asawa na Diya Bartek, kan sugador nga asawa na? Wala lang. Barang mayat nga isulangan ti agbayad kanyak kadagiti na utang ti asawa na. Ay, Diyos ko. Ada nga ta pangalaan ni Marcos iti ibayad na kan ka kat Bartek da ejay. Kasi lang dagiti sangapulo nga anak da. Wala nang. Ay, sana bali tasawaan dalangan dagiti babae nga anak da. Total, babalasang dan. Anya? Saan mo't lang na makaadal dagijay? Tawanan ti mangbibiyag kadakwada. Kat no damag ko nagsasadot dagiti anak da. Anya? Ay, wen gayam nanang. Pakibagayo man kan ni Ador, tadabiit papanam. Papanam aya? Ay, kwa, iti ayan tigayim ko nanang. Adala, pagsaritaan may papan iti basit ang negosyo. O sige, ibagaktokan kwa na. Manong Romeo, singirik man gayam di na utang mo iti at 3,000? Sumangkot kami ita dyan, gideliver iti bugoong. Imbag lang inayon ko. Ay, pasensyakan Ador Ngem awan pa'y tinaglakwa. Gawat ngamin ita. Basit ti tao nga agatang iti lakok akarkarne. Uray dagiti longganisa. Jak pa'y naipaibos. Kasta ka di Manong? Wen, iso pasensyakan Ador Mabainak pa'y kit di kada kayong nagasawa. Mawatan ka Manong Romeo. Nilang Marita di sana makaaw-awat mo datuma. Ay, ala, di kay madanagan. Tainton makaduak iti malakwan. Itad ko adagos di nautang ko. Nabayagan day jay nga utang na kadata. Uwin Marita, amin mawatak mo't kidi dya tao. Basit nga minatati agatang iji palengke, taagawat kat nga ron. Nagalas ka na tao? Kasano tamot ngay?
Ha? Kurang pa iti pagpupuunan tangaglaklako iti bugong. Di ka masya ni ti bagim? Imbaga namat nga agbayad to no anda kawadwadan ti kwartana. Agin uutang idi. Ang mita awan mat gayang pagbayad na. Di na aya mapanunot nga agpupuunan tamat. Ala, gusto daytan. Napigsa manen ta boses mo ngagsaw. Ay! Kababain ka dagiti makangag akaruba. Ibagadan to manen nga gap-apat ha. Uray man mangagda katagpay sumat ti bagbagak. Awan bibiyang da. Uray na pigsa ti boses ko. Ha? Ta talaga akastoy ko nagsasao. Apay, nagapa kayo ka ni Marita idirabi Ador. Sana na. Kunak, no nagapa kayo. Nagpigsamot nga binti boses na idirabi Kasla di kay pala na irwa may ti boses na. Mangag, aging gay ti adayo ti boses na nga agsaw. Kasla armalite. Kat, napano na iti pwestoyo ije palingke? Imunan nanan. Agluto ak pa iti pangaldawan mo ije palengke. Aldaw ngamin ita ti tsinda. So sigurado nga do ti tao. Owen gayam, igatagan naktuman iti agas ko, para rayuma. Tanay, agsakit-sakit manindag iti tumtumeng kaw. Ay katuwa na nanang. Mabiit lang atoy. Igatang mo iti agas ko. Saanin? Siyak tulatan ti gumatang iti agas yo. Idulin yun day ta kwartayo. Agyaman ak nga road baro. Ala na. Mapanak ko ije kusina tagluto akon para iti pangaldawan mo ije palengke. Hoy! Si ka Manong Romeo. Di ka matanagbayad iti utang mo kanya kataluribo. Ha? Imbaon ko ni Ador amang singirkan ka. Ngam awan apulos, tintad mo. Ading Marita, nagsarita kamin kini Ador. Bayadak to no adda kawadwadan ti kwarta. Ha! Kanayo na kas tatibagam, tunggal masingir ka. Talagang awan ti maaramidak ata. No awan pagbayad mo, isiram langan to'y pwesto ngaglaklako iti karne. Apay ngay akas tamot ti bagbagam kanyak adeng. Apay, magasangan ka? Saan kumamot akas tati panagsasaum Dengdenggan dagiti aglabas at tao dagiti bagbagam kanyak. Ne, apay, mabain ka amang nagdagiti tao ti bagbagakan ka? Marita. Isaramon ti pwesto no awan ti pagbayad mo. Ha! Agutang! Nairanaan na pa nakigyatsendaan iti agsapa Manong Romeo. Kat nangag ko dagiti imbagbagakan ka ni Marita. Wen Susan. Mabainak nga rod ka dagiti makangkangag. Husto lang ti inaramid jo, adi yung tinutupan. Taa pa lang ti pagtungpalan dayta. Talaga nagpakumbabak lang, Susan. Taamukmat as iuutang akin kwa na. Imbagpay ni Ador nga asawa na taman nakaawat. Jak amo iti daydi Amarita. Naglaing agsao. Jak maawatan ti ugali na. Saan ka de anasingad agayem mo ni Marita, Susan? Saan anasingad? No di kat gayem laeng. Makitkitak ngamin tinanggalas nga ugali na. Iso ano daduma, liklikak. Kasta ka de. Kat kumusta mo ti kantinam ije palengke? Nakapsot ti negosyo. Kasano? Nagado kami nga anda kantina na ije palengke. Pag-aagawan mi dagiti umaymangan. Talaga kasta. Adda daytay napigsa ti lako tayaw. Addamot daytay sobrang awan ti malakwan. Anos latan Mang Romeo. Kahit anya pa'y nga rod ngay. Ayun gayam, nagkapuam. Napanak man di tayan daading ko alori. Napanak nagluto ta kasangay di anak na alalaki. Timulongak. Sige, lapsan ka pa dito paraangan nyo, Mang Romeo. Ador, saan magtanong umay gumatang ni Susan iti bugo? Sa balin samat tan ti paggatgatangan na. Diyan mo Idi, nasapsapa nga umay aggatang iti lako ta. Ita, saan magtan? Apay ngay? Diyan mo Ano ko? Apay nga katos ka ngay. Diyan mo Day talatan ti ammong nga isungbat. Kahit nanyangin nga ro ti kayat mo nga isungbat ko. Sa balik hindi tanda dito panunot
ah. Ha? Anya man day ta may bagbagam ay ah. Ha, pampanunutam siguro ni Susan ako makantina. Iso adi mo amuti isong sungbat mo. Tila sasawan. Tanangan man tagsa, takababayan ka dagiti tao. Awan bibiyang da! Di mo nulitin pa dyan naramid mo apa ng katos kanya, takababayan. Katos lang mat. Anya? Dahil dyan lang ay naramid ko. Agsakitan tinakam mo. Unay kamagtan, ador! Bagbaga akman ni Marita. Ape akas tati inaramid na kan ka. Kinatusan na kalatan iti ayan ti kaadwan ti tao. Baybayan yun, nana. Naistorya kla kada kayo. Gamsaan arubang ti kasdya nga inaramid na kan ka. Nanang. Jak ambo no apay amad iti ugali ti anak ko. Nasingpetak mati kunak nga inana. Saan arumbang aman na nao ni Marita tanakababa inti kasta. Iso apay am, kasaritak tuman. Hoy, Susan. Apay asaan mo to na siya ti paggatgatangam iti bugong kan natin? Ha? Kwa, Marita. Nakita ka itay anapan gimatang itilako ni Zenny abuggoong. Tas tamot ten itinatan. Kung nadadahal dagitilako na. Anya? Amom, nabungsot dagitilako na abuggoong. Marita, di mo ko mandadaulan tila ko ni Zany abuggoong. Tama diti kasta. Ay talaga. Adayo na imas dagitilako sa abuggoong. Baro amin ti buggoong ko. Sige, Marita. Labsan ka pa dito ay pwesto. Kastalatan ti bagam. Ha? Lipatan ka na gayam. Tadi ka mo ten gumatgatang itilako. Api akas tamat nanti magbagam kanya. Ay, awanan ti am mo ka, Susan. Tadi nakmatan pampansinan. Sabali na pwesto ti paggatgatangam. O, nayanday ta pa nagsasaom, Marita. As-asidag lang amin ti pwesto ni Zenny, iti ayan ti pwesto. Iso nga ijayin ati naggatanga. Ay, basta, di kan kaya ta kasarita. Sige, lumabas kalatan, Susan! Lumabas kalatan! Nanang, saan man na daytat ibagbagayo kanyak? Takabusor ko. Ibagbagak laeng, at tanangam ti panagsasaom kadagiti tao. Tamaditi kasta. Ulitakmat nga ibaga, nanang. Kastuyan ti kinatao. Kas kuma iti inaramid mo ni Ador iti tsindaan. Kinatusamlatan iti kaadwan ti tao. Ay nakababain mo't Liman lalakyan, agipulong kit din. Saan arumbang ti inaramid mo iti asawam? Maibabain mo't Nanang, nabanugak. Kayat kon ti maturog. Dinakmat nga may tinulungan ni Ador nagidulin kadagiti lako mi abugong kas kada nateng. Kat, napanan na nga rodan ni Ador. Jak amon Napan siguro nagaram iti sabali a babae. Ne, nagalas ti panagsasaom talaga. Wala saan? Amang ano napan iti balay da Susan? Anyamot nga iti araramidan ni Ador iti balay da Susan no bilang. Ay kun napan na siguro inaram Total, balo tinabiyag da dya Susan. Tapi nanawan ti asawa na. Maiturad mo pa nga ibagati kasta. Ay, saan ko abiyag ti biyag na nanang? Ha? Masurunak? Tadinak man la tinulungan anang idulin kadagiti lako mi? Mga anak man, kabsat. Mabiit lang, kabsat. Anya ti sidam? Dato'y pinakbet, kabsat. Kan dumawat akiti basit asabaw. Mabiit lang. Dito'y atsinda ang tinagpatayan da iti may sa ating tiray tinatnatang. Bas kanya gritamak. Limod niya gimbestigarak dito'y. Ato iti order mo, kabsat. Yaman na, kabsat. Kasla, agdadamo ka lang iti lugar mi, kabsat. Ngamin, ita ka lang ang makita. Wen, kabsat. May saag matla nga lumalako iti natnatang. Agusursursurak iti tagilakok anatang. Di magasag dito ya panganan ta mabisinak. Kasta ka di? Wen, kabsat. Ala, mangan ka nga rudan. Inistoryaan ka matan. Mangan kan. Anya ti aramiden ni Leonardo iti dayta lugar.
Gagayem di uliwan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Insurat para iti radyo, ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimat direksyon, ni Mary Jane Castro. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay,